Karabasan, Düşkent'te kargaşa gözlemledik. Gidin ve kargaşayı yapanın işini bitirin. Ve unutma, gözler üzerinizde. Tost laboratuvarı kül oldu. Öğle saatlerinde bir patlama ile yanmaya başlayan laboratuvar tamamen kül oldu. Laboratuvar sahibi Bay Tost ise hala kayıp. Yav sabah uşaklar ile oturmuşuz sohbet ediyoruz. Bir şey güm etti aklımız çıktı bir baktık ufuktan duman yükseliyor ondan sonra Temur ile döner yemeye karar verdik yolda giderken cüzdanı evde bıraktığım aklıma geldi sonra annem yoğurt istemiş onu aldım. Bu arkadaş ne anlatıyor? Alın onu şuradan.